Haino hai borok khoroksa kwmai tongkha. Bini mung hwnkhe Birchandra Debbarma, para o hwnkhe Goya hinwi nugo. Bini para mung hwnkhe Habildar Para, post office Lephunga, PS Burjong Nogor. Bo Lephunga bazaro cha dukanwi tongmani, miya phungo kwmao. Je nugwi tongnai rok bono contact khlaidi. Bini contact number wngkha 8787569102. O number bono contact khlaidi. Bini bwsala song ta uanai tongkha. Bini bwsani khukni Ani babuni bumung khe Birchandra Debbarma, para Habildar Para, PO Lephunga, PS Burjong Nogor. Bini boyos wngkha khe prai 80 ni above. Bo miya phungni 6ta o ongkhormani. Bo Lephunga bazaro cha dukan rwui tongo. Cha dukan rwnani bagwi 6ta o ongkhorkha. Ongkhorwi cha dukano tonglangkha. Tongmani yagulo 10ta, 10:30ta dige bo dukan bondo khaiwi ongkhorwi PM Kisan ni update wngya khe documents joma rwnani bagwi Bhogoban Thakur BLW store o thangkha. Thangphru khoroknwi khoroktham bono nukrwkha. Tai ang swngmani mote hwnkhe kiphilwi phaima rok khe bono tai nuknai kwrwi. Aboni bagwi sarik jora bono agi rogo dukano thango, tai sarik 7ta, 7:30ta dige nogo kiphilwi phaio. A kiphilmani jora par wngmani yagulo phaiya wngwi bono naituk laikha horo, bini dukan rogo thang naikha, manlailiya, gana gini naituklai naikha, abo manliya. Tai tini phungo bo phung aidropni simi naituk laimani manya wngwi tongo, tabukbo manyano wngwi tongo. Aboni bagwi ani babuno jodi kebo nugwi tongkha khe, norok kisa o number o wngya khe 8787569102 mobile number o norok kisa call khlaiwi sahor jabaidi. Bini nikomo hwnkhe ang puila o sama haino, bumung Birchandra Debbarma, para Habildar Para, PO Lephunga, PS Burjong Nogor, West Tripura. Aswkno. Hambai.